Aru sati khan, New Year te apna khan te wish dibo bhabna thakishe. Aru ami la subscriber khan, family member khan sob ke family bhabna thakishe le gao thik nathaka para naparishe hoile bi sob manu Happy New Year. Aru ami khan notun sal hoi jaishe, notun sal ahi jaishe, mon bi notun thakibo, jiva bi notun kuribo. Moi khan sob, ami khan side etu video saka manu sob, ami khan bi purana laga tu chari kena, ami khan bi etu new year, new sal, notun sal opor te moi khan bi notun change bodli kuri kena jabo koi kena sobse koile ase. Aro Happy New Year. Sorry, kintu gao thik nathaka para apna khan ke wish kuribo naparishe. Etu karne aji kobo para ase. Aro video bishi der banabo naparishe, aro ki karne ase koile tu gao thik nathaki thaka para ase. Hoile bi apna khan bia napabi. Aro bi morom kuri thaka tu khan tu, ami khan morom kuri thaka khan tu apna khan family members khan, ami morom kuri thaka khan, ami la subscriber khan kiman ase, apna khan bi ami la video tu kunba manu tu log pa time te bi clear video tu nabana hoishe, sati khan tu enka bi kuri thakile bi time napai na. Aro Christmas la time ahi jaishe, ni sports hobi ki kuri thakishe, aro time napa para video bi anibo napara hoishe hoile bi aste aste ami khan bi time etia tu olop sal bi jai jaishe hoile bi decoration khan bi ulabo, ki kuribo hoile bi ami khan bi time bi etia tu olop para tak tu bhal hoi jabo nishina ase. Etu para video tu para tak tu upload kuri thakibo. Ami la phone tu bia hoi kena, giri kena bia hoi kena ase. Hoile bi etu buna piche te video banabo, etu aha piche te video banabo koi thakishe hoile bi naha age te tu New Year punchi ahishe na. Etu para upai nai, etu hoile bi banai dibo koi kena banai ase. Camera bia ase, etu ase, etu ase na koi dibi. Aro etu bi apna khan bi camera enka ase, enka ase na koi dibi. Kintu phone tu bia hoi kena ase. Aro phone notun aha piche te ami bi video aro phat phat upload kuri thakibo. Ami la support kuri, ami ke support kuri thaka manu khan tu kiman jon ase, apna khan bi aro age jai kena ami ke support kuri dibi. Apna khan morom, hodai morom kura nishina, aro ami ke morom kuri dibi koi kena toh apna khan ke jani di ase. Eku logote nathakile bi, eku logote jaga te nathakile bi, prarthana kura baji kuri kena notun sal log pa nishina, moi khan bi eku logote nathakile bi prarthana aro prayer para madad kura baji kuribo koi kena apna khan ke janai di ase. Aro purana la chari kena notun jiban te ami khan bi Isor jane la koi kena age jabo para la kuribo koi kena family khan sob te etu janai di ase. Thank you.